Chwng norok pai tongmani kaham da haino twi phikha taja da ekdom fresh good news. A chwla no romwi rima hwnkhe pura thas khe 50,000 taka cash manai. O borok, o borok chwla do, bura ma nwng nai nai di. Omo aswk musuk bwsa je jaga manjak lang thung, omono hai togwi leng rogwi nirok hai mai twi cha rwya khe khaui tong di. O bwrwi hinkhe no buma bupha, bupha tin tara police omono je manai no 50,000 rwnai sao. Omono narwk tong di hai se je jaga manjak lang thung omono pura jaga pura Hyderabad pura all pura thung omo khai di hai se. Je khe phano. O chwla no je jaga manjak lang thung, bono yothar buthar pai di, sonogo hai pher roi phe buthar pai di, je khe phano tis khe phano phano bwrwi no narwk di hai se, o bwrwi le kaham no. O bwrwi ni buma bupha hai kamung kamung khai thwiya nai tong se, bupha tin tara se, aswk lwngkha se. Omono je khogwi mohani roi se tilang thango, uansuk se. O chwla no le je jaga manjak lang thung, pher roi buthar pai di, yothar buthar pai di, kok kwrwi rang bai phano, musuk bwsa no.